Einir Dafydd dwi fan hyn, enillydd Wow Factor. Einir, sut mae bywyd ti wedi newid tyma bach ddar ennill Wow Factor? Wel, nes i ennill Wow Factor pan o'n i'n 16, o'n i dal yn yr ysgol bryd hynny. A nes i ennill Can i Gymru flwyddyn wedyn, ond a gan bod fi dal yn yr ysgol, oedd pethau ddim wir wedi newid cymaint o hynny. Wedyn nes i'r coleg am 2 blynedd yn y Drindod. A yn syth ar ôl gorffen fyna, nes i gael fy swydd fel cyflwynydd cyw. Ers hynny wir, mae mywyd wedi newid, achos fi'n cerdded o'n Eisteddfod fan hyn, a mae plentyn bach yn dod atau bob 5 munud yn gweud helo, achos maen nhw'n nabod fi, a maen nhw'n teimlo fel bod nhw'n nabod fi, rôl gweld fi'r teledu, ond mae hynna yn neis iawn. Chi'n licio dod i'r Eisteddfod a gweld pob un? O ydw, mae Eisteddfod yn un o iechafbwyntiau yr flwyddyn i ni fel cyflwynydd cyw, achos i ni'n gweithio mewn studio bach werdd ar ni'n gweithio green screen, felly mae mor neis i gael dod mas o fyna, mas o'r swyddfa i weld pawb i ni'n... Os maen nhw'n gweld ni bob dydd, a ni ddim yn gweld nhw. Pam chi'n meddwl bod e'n bwysig bod yr Eisteddfod yn dod i llefydd bach fel Cyflwynwraig? Wel, mae'n neis cael Eisteddfod ddod i ardal fel hon, achos mae'n tynnu pawb at ei gilydd, a mae pawb wastad yn gweithio'n galed yn yr ardal, beth bynnag ar unrhyw beth sy'n cael ei cynnal yma. Ond ydy, mae'n bwysig iawn i fynd i unrhyw ardal mewn gwirionedd, achos mae'n dod ar gymdeithas at ei gilydd. Diolch yn fawr. Croeso.